Gudden Owend vun Ettelbréck aus dem Grand Garage Paul Wengler, wou den Jack Racing hire Rennmustang fir d' 6 Stonne Spa presentéiert. D'Sechs Stonne Spa, dat ass en historeschen Event, dee sech an der ganzer Welt en Numm gemat huet. Do fueren eng iwwer 100 Autoe mat, net nëmme Mustangen, mee och Ford GT40, en AC Cobra, Jaguar E-Type, also ganz speziell Autoe, ganz rar Autoen och. An dat ass e schéinen Event, déi al Oldtimer emol eng Kéier ze gesinn. Wou se nach richteg Course fueren, esou wéi dat fréier virun 50 Joer de Fall och war. De Marco als Chef Mecanicien huet ons e klengen Iwwerbléck iwwert den Oflaf vu sou engem Event ginn. Jo, dat leeft folgendermoossen of, Mir fueren donneschdes dorop. Donneschdes ass e fräien Training, wou de Joël da fiert an da kucke mer fir déi lescht Reglagen um Auto nach ze maachen, wat néideg ass. Datt den Auto 100 Prozent funktionéiert. An dann Freides owes ass dann Zäittraining, wou dann d'Piloten allen 3 eng Kéier fueren. Nom Training gëtt den Auto erëm eng Kéier ganz duerchgecheckt. Verschiddenes wou mer gesi wou scho bësse Verschläiss ass oder esou, Bremsbeleg an esou eventuell nach eng Kéier gewiesselt, Pneuen eventuell nach eng Kéier gewiesselt wann et néideg ass. Datt den Auto da fäerdeg ass fir Samsdes dann um 4 Auer den Depart ze huelen. Kuerz do virdrun tanke mer e voll an da fiert dann de Pilot, deen deen éischten Turn fiert, an d'Startopstellung. Do ginn ech dann normalerweis och nach drop, wann do nach iergend e klenge Problemche sollt optauchen. An dann, wann et dann heescht Mecanicien eraus, dann trëppelen ech alt an d'Boxegas erof an da geet et lass. An da wann näischt Unvorhergesehenes geschitt, kënnt den Auto no zwou Stonne eran. Do man ech dann normalerweis en honnertprozentege Plang, wee wat mécht, datt een d'Pneue kuckt, den Ueleg gekuckt gëtt. Den zweete Pilot brauche mer net unzestrécken, well e jo selwer muss bei d'Tankstell tanke fueren. A wann dann alles an der Rei ass, da fiert deen erëm raus tanken. Beim Tanken dierf jo och keen ausser dem Fuerer soss dobäi sinn. Jo, mir dierfen do net beim Auto sënn. De Pilot muss selwer tanken an do sou Boxemarschallen, déi em hëllefen dann ustrécken. A wann den Auto sollt net ugoen, mir haten och eng Kéier e Problem mam Demarreur, si drécken en dann och un. An da wann den Auto raus ass, ouni Problem, deen deen tankt, dee weist eis nach wat e getankt huet, datt mer d'Berechnunge kënne maache fir deen nächsten da wéini datt mer en eranhuelen. Well et wier jo ze blöd, wann iergendwéi eng Ronn, éier mer de Boxestopp virgesi giff, iergendwou op der Streck leie bleiwen ouni Bensin. An da geet dat Ganzt erëm eng Kéier d'selwecht of, wou mer dann de ganzen Auto erëm eng Kéier duerchchecken, esou schnell wéi méiglech natierlech, well déi Zäit wou e steet, kréie mer net méi erëm, egal wéi schnell datt se fueren. An dann hoffe mer ëmmer, ouni zousätzlech Boxestoppen un d'Zil ze kommen. Hei am Bild gesitt der de Paul Wengler, deen natierlech och e klenge Speech gehal huet. Ech wollt Iech soen, datt mer en neien Clip VR Mustang hunn, wat mer elo maachen. Ech wollt Iech soen, datt mer elo Shelby vum Oktober un zu Paräis europäesch Shelbyen ausstellt, wou mir dann exklusiv Vertrieder hei an der ganzer Emgéigend vun Lëtzebuerg an Ausland sinn. Déi Autoe ginn zu Paräis virgestallt elo am Oktober. Dann ass alles fäerdeg, da gëtt et keen Import méi. Dat sinn europäesch Shelbyen mat europäeschen. Ëmgebaut fir Europa, mat uerdentleche Bremsen, mat uerdentleche Kardanen a mat hei a mat do, net nëmmen e Kompressor drop. Do fuere mer elo mat 800 Päerd. Mir hu vu bis elo bei de Mustangen, dat heescht, do gëtt et wat Der wëllt. Fäerdeg. Ech wollt dat elo net soen, mä ech hunn et da elo gesot. E schéinen Owend nach. De meng Frënn Kempf, Kohler, déi waarden drop, datt Der eppes sollt iessen. Iessen a Gedrénks hu mer genuch. Loosst Iech gutt goen a mir gesinn eis wuel sécher nach. Merci. Hei gesitt der den Organisateur vun Table à 6, dee seng Gäscht an engem spezielle Kader empfänkt. Donc en réalité, ce qui se passe euh, depuis une dizaine d'années, c'est une organisation qui s'appelle le 6 to 6, c'est-à-dire six invités ou six heures. Et ce sont des tables qui sont euh, euh, prévues avec un, un all-in, donc euh, l'entrée, le parking, le repas, la, le, bien entendu l'accueil le matin à partir de 9 heures. Donc c'est une petite journée conviviale, mais surtout basée naturellement sur le sport mécanique et le, le départ à, à 16 heures des, des 6 heures de spa. Voilà, donc c'est un peu dans cet esprit-là qu'on a voulu faire cette convivialité qui est un peu quelque chose de, de plus particulier que de manger dans un stand parce que c'est assez spécial. Et là, on a bien entendu depuis le début le, la, la joie et le plaisir de recevoir Denis Wagner et son équipe avec la Mustang et également d'autres pilotes. Et cette année, depuis deux ans aussi, euh, le garage Wengler qui, qui accepte de, de participer à cette, euh, cette euh, innovation du 6 to 6. Voilà. Dëse Konkurrent vum Jack Racing fiert op engem Porsche 356 a bezitt säit 7 Joer déi selwecht Box nieft dem Jack Racing. Oui c'est ça. Euh, par, la première fois ça s'est fait par hasard et puis comme on a sympathisé très vite parce que c'est des gens euh, très bien et on a demandé à l'organisateur l'année d'après d'être ensemble, l'année d'après d'être encore ensemble et là ça va faire la septième année cette année qu'on on est ensemble. Donc on boit le café ensemble, on mange ensemble, euh, on fait tout ensemble. Voilà, jusqu'à la fin, de, de, de 4 heures l'après-midi jusqu'à 22 heures le soir, on est ensemble. C'est un team, c'est un seul team au lieu d'être deux teams. Voilà. An zum Schluss huet den Jack Racing dunn dem Paul Wengler fir déi 20 Joer gutt Zesummenaarbecht e klenge Kaddo iwwerreecht. Hand an Hand fir Afrika organiséiert och dëst Joer nees e Bus fir den 20 Oktober op Zolder fir d'Finall vun der EuroNASCAR. Ausser dass der de Gilles Linster op senger leschter NASCAR Course 2018 kënnt ënnerstëtzen, maacht der och nach eppes fir dee gudden Zweck, well den Erléis integral den hëllefsbedierftege Kanner an Afrika zoukënnt. Umelle kënnt der iech op der GSM-Nummer, déi mir iech elo hei ablenden.